Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Hem teklif ederim, büün dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok meraklı hem unikal programamız büün adêr olmaa. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma ayırılêrız studiyamıza döndüynän. Tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimiznän. Saygılı dostlar, Gagauziyada yaşamak gün-gündän ilerleer. Politika, ekonomika, kultura, üüretim, ne dä olmasa, insan umutlan yaşêêr, insan umutlan herbir günü karşılêêr. Bitki zamannar pek çok insannar başladılar kullanmaa internet kolaylıklarını yaşamakta kendisini gerçeklemää deyni dä. Bitki bir enilik, angısını olmalı çoyunuz vardır esap aldıınız, kultura tarafında başladılar taa derinä dalmaa internedä hem internetin kolaylıından, intellektual kolaylıklarından internetin başladılar türlü eni yaratmaları, eni kompoziţiyaları kurmaa. O insannara da, kim adetçä sınaşık, deyelim, akkordeon, piano, kemençä muzıkasını işitmää, seslemää, onnara biraz fasıl geler, ama genä dä bu iş bizim yaşamamızda büünkü gündä şansora var. Hem isteerim sölemää, ani büün bu temaya biraz taa derindän dalacez. Studiyamızda bulunêr Gagauziyada şansora anılmış bir yazıcı hem jurnalist Alla Büük. Alla, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Alla, bölä oldu, ani diil çoktan canabiniz kurdunuz bir Telegram kanal, neredä aktiv başladınız açıklamaa, annatmaa hem göstermää örnekleri, nesoy büünkü gündä internetin intellekt mi söleyelim, fikirlemesi mi söleyelim? Bir eni termin jurnalistikada. Yapılmış fikir, yapılmış fikir. Bilmeerim, taa eni termin çıkmadı bu konuda, ama sanêrım, taa peydalanacek. Yapılmış fikir, internetlän yapılmış bir fikir. Derindän kullanêrsınız onu muzıka yapması için. Искусственный интеллект söleeriz biz büün zamanda. Gagauzçasında terminini lääzım düşünmää, nesoy taa uygun, taa uygun hem maanalı onu kullanmaa. Bunu mutlaka lääzım yapalım. Çünkü artık bu bizim bir payımız. Bizim bir payımız hem bizim hergünkü yaşamamız. Dooru. Gerçektän, bän ilk sıra açtıynnan da seslediynän bu muzıkayı hem gördüynän, ani lafları yazmış Alla Büük, ama muzıka sansın gagauzçaya benzeer, ama biraz ayırılêr. Seslendirmää gagauz lafları, ama biraz başka türlü. Dialekt başka sanki. Akţent mı, dialekt mı, nelärsä var. Bän başladım meraklanmaa bu işlän, hem isteerim sölemää, ani açan başladım meraklanmaa canabinizin bu Telegram kanalınnan da aaraştırmaa, bu gerçektän geniştän kullanılan bir iş bütün dünnedä. Büün anılmış artistlär sţenaya çıkêrlar, çalêrlar türküleri, angısı kurulma fikirlän yapılmışlar. Dooru. Anılmış, dünnä anılmış artistleri. Gagauziyada var şansora artistlär, angıları çıkêrlar, sţenalarda çalêrlar bu türküleri. Siz nesoy daldınız bu işä? Tabii ki, hoş bulduk, geldim. Saa olun, ani teklif ettiniz. Bän bildim, ani bu meraklı olacek. Biz büünä gelecez da bu konuyu açıklayacez. Çünkü halizdän dä büünkü gündän öteyä dooru bu bizim bir payımız. Biz bu fenomensiz artık olamayacez. Artık çok hızlı ilerleer, tehnika uuru çok hızlı ilerleer. Taa bıldır, bir yıl geeri bän bu işlän tanıştım. İşittim, ani var ölä saytlar, neredä var nasıl denemää kendi muzıkanı kurmaa. Benim aylem pek muzıkalı bir aylä. Benim kızkardaşım kompozitor, kızım kemençedä bitirdi muzıka okulunu, çocuum şindi gaydada üürener, bobam hep garmoşkada çaldı. Hepsi dost-dola seslän, taa bir kızkardaşım seslän çalêrdı hep. Onuştan muzıka içindä bän hep büüdüm. Bana verilmemiş çalmaa, artık ayıp, ne var nicä bir şey yapmaa, hepsini yapmış, bän çalmayım deyni. Ama sevgi hem muzıka duygusu verilmiş bana, çünkü bän hep muzıka içindä yaşadım. Bıldır bän, dediim gibi, duydum, ani var bölä saytlar, Türlü-türlü saytlar. Oraya girdim, buraya girdim. Çünkü var yaratmalarım, deyim, deneyim. Deneyim o janrada, bu janrada. Ama elbetki, herbir insan var kendi sevdii janraları. Bän dä bakmayarak, ani taa çok bizim gagauz kulturamızda taa halk muzıkaları kullanılêr, bekim taa pop muzıkaları. Denedim ki, nedän biz o kadar bizim kulturamızı, bizim muzıka sferamızı daraldêrız. Sade halk muzıkası olsun, hem dä pop muzıka, estrada muzıkası deyelim. Dedim, nedän bän hiçbir kerä işitmedim bizim gagauz dilindä türkülär gecä klublarında çalsın? Nedän bizim gençlär oynamasın da o türkülerin avasında, angısında gagauzça çalınêr? Nedän? Var, birkaçında oynêêrlar. Ama çok az. Ama büün yok mu korkunç, ani bu muzıka bastıracek sora halk muzıkasını? Çünkü halk muzıkası genä dä o bizim zenginliimiz. Yok, yok. Biz kendimiz gördük, ne kadar, ne dä diişmedi, ne dä olmadı kulturalarda. Halk muzıkası hep halk kaldı. O klasika janrı, nicä deerlär. Klasikada var klasika, bizdä dä var halk muzıkamız. Bän sanêrım, ani o artık temel. Onun üzündä elbetki hepsicii kurulacek. Onu biz bir erä almayacez, o bizim kanımızda, nasıl deerlär. Biz düünnär mi, bir sofralar mı, bir konuşkalar mı, ölü dä olsa genä bölä bir hava, ani halka baalı çalınêr elbetki. Onuştan sanêrım, ani halk muzıkasına bu korkunç bir şey diil. Burada başka korkunç işlär var, nicä gelsin. Bu başka konu. Ama halk muzıkası olmayacek. Angıları, sıralayalım. Çünkü neçin mutlaka isteerim açıklayasınız. Siz sölediniz, ani sizin kızkardaşınız kompozitor, muzıkayı yazêr. Engel etmeyecek mi bu kompozitorlara büün başarılı kendi işini gerçeklemää? Ya da yapmayacek mı ölä, ani kompozitor zanaatı kaybelsin? Neçin sorêrım bu soruşu? Bir örnek alalım. Bibliotekalara büün kim gider okumaa kiyat? Dooru. Az insan. Çünkü ne? Var telefon, var notebook, var MacBook. Herkezin elindä birär gadjet var. Artık biz gideriz o yoldan, neredä pek çok zanaatlar yok olacek. Ya da olacek pek siirek, ani pek büük usta lääzım olsun. Angısı bilecek o kadar çok ki, ani maşinadan taa çok bilecek. Burada da bir ii tarafı var, ani kompozitorların ustacılıı üüselecek. Dooru. Bu da olaceklar taa az, taa az olaceklar, ama onnarın da... Ama başka korkunç işlär var. Var korkunç işlär. Şindi gelän-geçän muzıka yazacek. Demeyelim, biz bunu yazmêêrız. Artık lääzım pay edelim iki paya. İnsannar, kim muzıka yazêr, hem dä insannar, angıları kullanêr bu İI deyelim, искусственный intellekti, ani muzıka yaradılsın. Bu kadar. Bu iki var. Şindi kimi notaları artık duyêrım, çünkü alıştığım için, sınaştığım için duyêrım büünkü modern bizim kompozitorların da yaratmalarında, ani alınma biraz bu искусственный intellekttän ya da yapay zeka, Türkiyedä söleerlär, bekim ölä mi söleyelim, bilmeerim, taa düşünmedim, nasıl taa kolay olacek sölemää. Ama pek çoyu şindi başlayacek türlü türkülär çıkarmaa, türlü, artık olacek bir parça, bir haos. Ani hiç annamaycan. Bu, çünkü eer annaman varsa, insan hemen annêêr. Bu insan çalêr, bu da kompyuter çalêr. Ama annaması yoksa, hem bölä çok var, bilersiniz, kendiniz dä gördünüz, internettä gezer, deyelim, siz dä açan telefon açtınız, gagauz kızıyım, o türkü, o yapay zekaylan yapılmış. Ama hepsi arêêr, kim bunu çalêr, kim, insan annaması olmadıı için o sanêr, bunu kimsä çalêr, kimsä onu çalmêêr, onu çalêr kompyuter. Çalmasını kompyuter annadık da, laflarını kim yazdı? Kompyuter mi yazdı laflarını? Bän gagauz kızıyım. Laflarını bilmeerim, çünkü avtor taa kendini çıkarmadı. Programayı siiredän avtor bulunarsaydı, mutlaka onunnan da isteeriz lafetmää. Buradan şindi danışêrız ekrannarımıza. Çünkü virus videosu gibi oldu. Soruşturdum birkaç insana, bilmeerlär, kim bu lafların avtoru, ama lafları gagauz yazmış. Çünkü gagauz lafları hem türk lafları, onnarı biz ayırı ayırêrız şansora. Onuştan bu avtor kimsä, biz onu arêêrız, bulmaa isteeriz hem mutlaka lafetmää. Alla, sän bu işlän başladıynan zanaatlanmaa. Sölediniz, ani aylenizdä çok insannar var, angıları muzıkaylan zanaatlanêrlar. Onnar bu işä bekim nesoy bakêrlar? Kızınız genç, modern, zamandaş bir gözäl kız. O nesoy annêêr bu işi? Onnar biraz başka. Bän şindi isteerim sölemää, bän ne denedim. Var bir tendenţiya, ani bizim uşaklarımız, deyelim, 13, 14, 15 yaşında, şindi eni modern muzıka seslämeerlär. Onnar sesleer te o muzıka, angısını biz küçükkän seslärdik. 90-cı yılların muzıkası. Bän dedim kızıma, bän 90-cı yıllarda bu türküleri seslämeerim. Sän nasıl bu yaşta sesleersin o türküleri, angılarını bän vakıdında seslämedim? Bän sevmeerim ölä türküleri. Üreemä yatmêêr, ne yapalım. Kimsä sever, kimsä sevmeer. O, nicä demää, дело вкуса, nicä deerlär ruslar. Onuştan o bölä sesleer, gözäl. Ama genä gider koyêr Таня Буланову. Bu kadar. Onuştan bän yok nicä ona zorlan vereyim, na seslä, bak, koy kendi telefonuna. Yok, bendä bölä zorluklan, bän baskıylan bişey yapmêêrım evdä. Ama profesional olarak notalêêrlar mı, deerlär mi, mamu, burada islää olmuş, ya da kızkardaşın söleer mi, Alla, burada biraz yavaşlık. Kızkardaşım da Aneta, büük güvemiz dä İvan Yanak, o da muzıkacı. Onnarlan artık konuşarkan, lafedärkän, biz, onnar bana söleer, aha, te bu te pek gözäl. Onnar başka türlü o türküyü sesleerlär. Bän sesleerim emoţiyaya görä. Tikeneneyim ettim, tikenenmeyim. Bölä var taa bir kriteriya. Kriteriya, aha. Canımda bişey, üreemdä bişey dalgalandırêr mı, dalgalandırmêêr mı? Kelbeklär uçêr mı, uçmêêr mı? Onnar başka türlü sesleer. Onnar, aha, bu bölä nota, bu bölä üüsek ses, bu alçak ses. Aha, bän te bunu taa çok beendim, bunda var taa çok melizmatika, bunda var te o, bunun tonalnosti bölä, bunun tembri bölä. Onnar başka taraftan. Hem elbetki, onnar söleer çok kaliteli, bu diil kaliteli. Onuştan kim annaması var, onnar başka gözlän hem başka kulaklan sesleerlär. Ama kim annaması yok, onnar başka kriteriyalara görä bu türküleri duyêrlar. Sölediniz, klublara gitmää deyni, oynamaa deyni, dans etmää deyni muzıkamız bizim yok. Burada da peydalanêr taa bir soruş. Klublarımız var mı? Onnar da yok şansora. O da bir problema. Bizim vakıdımızda klublar vardı, muzıka yoktu. Diskotekalar vardı. Şindi muzıkalar peydalandı, klub kalmadı, pek az. Ama genä dä umut var. Makar ki maşinada da seslesinnär, bän genä sevinecäm. Bizim siiredicilär taa derindän annasınnar deyni, ne iş için biz büün lafederiz. Bän mutlaka aldım sizin Telegram kanalınızdan, elbetki, can, Allaya sorup da izini aldım, kullandık, gösterdik. Hem isteerim sölemää, ani canabiniz kullanêrsınız, yazêrsınız bu muzıkayı hem yazmêêrsınız, yaptırêrsınız intellekta bu muzıkayı hem kendi laflarınıza, sözlerinizä, hem dä başka yazıcıların sözlerinä dä denemekleriniz şansora var. Onuştan, bunun için dä ayırı sora lafedelim, nedän bän bunu yapêrım. Bunun için lafedecez mutlaka, ama isteerim sölemää, ani canabinizin sözlerindän aldım bir parçacık, hem dä Pötr Moysenin sözlerindän aldım bir parçacık, çünkü Pötr Moysenin şiirlerinä profesional ya da klasik kompozitorlar da pek uygun hem kolay muzıka yapêrlar. Söleerlär, ani Moysenin peetlerinä, onnar pek melodiyalar, pek kolay muzıka kurmaa yakışarmış. Onuştan şindi teklif edecäm bizim yardımcılarımıza, koysunnar bu parçacıı, angısını biz hazırladık. Bundan sora ilerledecez sözümüzü. O günü seni gözüm gördü, o günü seni aklım tuttu, o günü sana bostan bayıldım, o gübü sana kala kaldım. O gece seni ben üürendim, o gece sana ben sevindim, o gece kendini benendirdin, o gece kendimi unuttum. Çağırsana beni, açan bir yabancı isteyecek seni benden ayırma. Çağırsana beni, açan büyük sancı isteyecek seni, ta pek dalama. Allah gördük, bizim seyircilär dä sesledilär. Pötr Moisey için çekettim sölemää, ani Pötr Moiseynin peetleri pek kolay konularmış ona muzıka. Bän kendim muzıkacı diilim, ama bunu söleerlär profesionallar, ani kim zanaatlanêr bu işlän. Neçin Pötr Moiseyi ayırdınız? Aslında bendä bölä bir niyet vardı. Bän pek isteerim, ani gagauz dili yaşasın. Bunu bän her zaman söleerim. Ne dä kolayım varsa, bän hepsini savaşêrım yapmaa. Da düşündüm, ani artık geldi vakıt, açan eer insan lafetmää istämäseydi, o zaman çalsın. Elbetki. Çalsın gagauz dilindä. Annasa da, annamasa da genä çalsın. Üürenärkenä uşaklar çalsın, gençlär çalsın, büüklär çalsın. Elbetki, bu muzıkayı büüklär pek seslämeyecek. Onnarın dili, onnarın janrası diil, onnarın stili. Ama gelecek evlat boylarımız, onnar beenerlär bölä modern janraları, sanêrım, ani onnara meraklı gelir. Bu bir. İkinci, düşündüm ki, okuldan sora artık hiçbirisi, üzdän 99-u kiyat gagauz literaturasını almêêr elinä. Söleyelim, ne var. Pek siirek ki okuyêr Moiseyin peetlerini, Mina Kösänin, Pötr Çebotarın hem bizim başkasını da pek siirek kimsey dä alsın da okusun. Bir, o insannar, kim taa okuyêrlar, onnar çoyu bilmeer latin grafikasında okumaa gagauz dilindä. Kim dä biler okumaa, onu da artık çoyu okumaa bilmeer. E biz ne yapacez o zaman? O zaman kimä biz yazêrız? O zaman kimä biz yaradêrız? Eer okumaa istämäzseniz, o zaman sesleyin. Çünkü muzıka seslärkän insan beendiinän muzıkayı, lafını da tutêr aklında. Biz ne kadar türkülär bileriz, dili bilmärkän çalêrız. Elbetki. Dooru diil dooru çalêrız. Bu da ikinci benim niyetim dä, ani insannar artık görsünnär, ani gagauz dili, o diil sade okulda, ani bu türkçedän alınma, bu gagauz dili zor, bu gagauz dili ölä, bu gagauz dili bölä. Ama ani o ne kadar melodik, ne kadar gözäl, ani o peetlerdä hepsi gagauz lafları, diil türk, diil türkmen, diil azerbaycan, diil krımtatarların dillerindän. O pak gagauz dili. Da sölärkän gör, ne kadar gözäl gagauz dili yatêr başka janraya, angısına biz diiliz sınaşık. Hepsi öte bizim dilimizdä zor yapmaa türkü. Ani sade estrada türküsü var nicä hem dä halk türkülerini. Yok. Bizim dildä var nesä yapmaa, angı janrada istäseydin indi-pop, istäseydin klub muzıkası, istäseydin rok, angı janrada istärsän, bizim dilimiz gözäl yatêr o muzıkaya. Bu ikinci benim niyetimdi. Üçüncü niyetim dä, ani biraz taa bir şeylär diişiklik getirmää. Elbetki, bän, çoyu, nicä demää, pek o kadar ii bakmêêrlar bekim bu işä, ama artık bu bizim bir yaşamamız parçası, onuştan artık hepsi ona çoyu bakêr. İsteerim sölemää, o muzıkantlar, angılar bakmêêr ii, onnar da kullanêr bundan, ama onu istämeer açıklamaa, çünkü elbetki onun profesional tarafını var nesä biraz düşürsün, onuştan elbetki ona da bu işi annatmêêr, bän dä olsam, bän dä annatmayacam. Kim dä olmasa, hepsi bekim deneyecek, bekim bir ava oradan alacek, ama genä dä kendi profesional olarak elbetki kendi notasını koyacek o usta. Ama biz diiliz muzıkant, onuştan biz yapêrız, ne becereriz. Alla, bu ilk parçacıı, angısını biz seslettirdik şindi bizim sesleyicilerä hem siiredicilerä. Bileriz, ani şansora var türkücülär Gagauziyadan, angılar isteerlär bu türküyü alıp sţenada çalmaa. Elbetki var, bizim gözäl tanıdıımız, açıklamayacam onun adını, ne zamansa vakıt gelecek, o çalacek. Bän açan bu parçacıı, angısını siz koydunuz, internetä koydum. Hemen bana yazdı, sän bu türküyü kimä deyni yarattın? Bän dedim, kimseynä, dedim, isteseydin, al da çal. O dedi, bän pek onu beendim. Eer varsaydı izinnik, varsaydı kolaylık, bän onu isteerim çalmaa. Burada taa bir problema çıkêr. Siz duydunuz, ani çalarkana sanki gagauz dilindä çalmêêr, ama laflar gagauz lafları. Nedän? Çünkü bu yapay zekada ili iskusstvenıy intellektta yok, bazada yok gagauz dili. Gagauz dikţiyası, gagauz dialekti yok. Orada var azerbaycan, türk, bölä taa büük halkların dili. Onuştan o gördü mü, aha, o kendicesinä, onun kendi, deyelim, formulası var. O kendicesinä sayıklêêr. Şindi bän bir dilä koyayım bir türlü janra, iki-üç dilä koyayım bir türlü janra, o üçünü dä başka türlü yapacek. Neçin? O sayıklêêr, aha, bu taa çok türk dilinä benzeer, o zaman biz ona taa çok balkan hem türk janrası verecez, melodiyası verecez. Başkurt dilindä dä koymuştum, benim bir dostum başkurt şairi. Onun da şiirini koymuştum, yapmıştık. Onun tam başka. Çünkü duydu, ani bu Aziya dili, başkurt dili, aha, ona verdi bölä taa çok bölä büücülük, bölä şaman dalgaları, bölä davul, bir şey, bir şey, drımba, ani var o instrument. O kendisinin var sayıklaması, o kendicesinä sayıklêêr. Bu bir moment. Taa bir moment, dillär söledim. Ani o dilä görä dä genä akţent bulêr. Bän şindi rus dilindä koysam, desäm, hep o janrı yazayım, o tam başka türlü yazacek. Yapacek nicä rus halk muzıkası ya da rus janrası. Onuştan burada lääzım taa derindän üürenmää bu sistemayı da taa dooru ona vermää daava. Ne kadar taa dooru, taa geniş, taa açıklanmış daava verersin, o kadar o seni taa çok annêêr, hem taa çok dooru, taa gözäl bir yaratma çıkarêr. Alla, taa bir isteerim bir soruşum, angısı bu tertiplerin, bu muzıkanın, bu türkülerin yayınlanmasınnan baalı isteerim sizä sormaa. Neetlenersiniz mi siz taa büük meydannara çıkmaa bu yaratmalarlan, deyelim, diil sade Telegram hem TikTok olsun, ama bölä büük sistemnerä girmää, nicä Shazam, dünnä sisteması, bu erlerä, bölä erlerä, çünkü ne kadar taa çok insan söledi ki, getirdi ki örnek Gagauz kızını, o TikTokta da büün var, Feysbukta da var. Nereyi girmärsin, hererdä Gagauz kızını işidersin. Hepsi blogerlar, dünnä anılmış blogerları Gagauz kızını çalêrlar. Sizinnän yapılan bu tertiplär, bu muzıka yaratmaları, neetlenersiniz mi taa büük auditoriyaya işittirmää? Çünkü büün söledi ki, искусственный интеллект yaşamamızın bir payı şansora var, isteersin mi, istämeer misin, o bizä yardımcı da olacek, diil sade Gagauziyada ya da Moldovada işittirmää bu türküleri, bu dili, gagauz dilimizi hem taa bir kerä açıklamaa dünneyä, ani biz gagauzuz, bizim dä dilimiz var, biz dä becereriz gözäl, meraklı işleri yapmaa, ama bütün dünneyä yayılsın bu dil. Çünkü bu sistemnär, nicä Shazam, başka türlü sistemnär, onnar yardımcı olêrlar bu iştä. Bunun için düşündünüz mü? Şindi burada var bölä bir problema, haklar. Kimin hakları o? Deyelim, şindi açan insan yazêr o türküyü, o onun hakı. O verer karar, ne yapmaa o muzıkaylan, nereyi onu koymaa. Burada kimin hakı bu? Benim mi, lafların avtoru olarak? Yapay zekanın mı hakı bu? Maşinanın, kompyuterin mi? Ama o zaman biz onu nasıl gösterecez? Burada bana kalsa, bu kadar hızlı gittiynän, ilerlediynän bu bölgä, deyelim, bu sfera, lääzım artık kanon uurunda çıkarılsın bölä bir çıkışlar, bölä kanonnar, angılar kontrol edecek bu işi. Onuştan bän büünkü gündä taa karar vermedim, bişeycik neetlenmedim yapmaa. Neçin ki, ani belli diil yarın ne olacek. Bu ilerledikçä insan, devlet tä kanonnar çıkaracek ona görä. YouTube'da var kendi kanonnarı, onnarı da lääzım aaraştırmaa. Çünkü eer sän yapay zekaylan yaptıysaydın, sän lääzım bu mutlaka yazasın. Instagramda var. Bän açan koyêrım, eer koysaydım foto mu, muzıkasını mı, bän mutlaka koyêrım. Neredän alındı? Ani bu yapay zeka yapılı. Onuştan burada biraz insannar da çoyu taa duruklanêr. Bölä taa çok Facebook, Telegram, neredä o kadar pek baskı olmayacek, savaşêrız koymaa. Ama bu uurdan biraz lääzım taa atent olmaa da beklemää, ne çıkacek öteyä dooru. Beklemää hem yapmaa o işi. Yapmaa, ilerletmää. Biz kendicesinä işimizi yapêrız. Bän görerim, ani artık şindi taa bir tendenţiya peydalandı. Bizim şindiki modern yazıcılarımız, kim yazêr, kim isteer, onnarın da türküleri çıksın. Kendicesinä bir şeylär denerlär, bilersiniz, Galina Danacı da gözäl bir türküsü mamu için, o da çıkardı yapay zekaylan, angısı büün interneti doldurdu, çoyu onu bana bobam da yolladı, mamum da yolladı, hepsi bana yolladı onu. Sanêrım, ani bu da bir gözäl, bir ii bir taraf. Birisi isteersä dä onu çalmaa, izin alırsa Galinadan, sanêrım, ani bu da var nasıl bölä taa geniş, taa kaliteli olsun. Çünkü elbetki, bu yapay zekanın muzıkasında yok o kadar zenginnik, nasıl yapabilir onu insan. Çünkü insan, aha, bu instrumenti koyêr, onu koyêr, öbürünü, 5, 10, 15 instrument katêr, o işidiler başka türlü. Ama burada, ama sanêrım, bu da ilerleyecek. Burada da taa genişlenecek. Bu gitgidä dä bu programmalar taa genişleer, taa zenginnener. Sölediniz, yok kolaylık, ama bän yoktur denediim bunu yapmaa. Bilmeerim dä, nesoy bunu yapêrlar. Gerçektän, lafederiz, ama annamêêrım, nesoy siz bunu yapêrsınız. Bunu nesoy yapêrsınız? Yazêrsınız da söleersiniz, koy bana burayı kemençä, drımba, daul hem akordeon mu? Da ozaman mı peydalanêr bu aranjirovka? Nesoy yapılêr bu iş? Var искусственный интеллект. Ona türlü-türlü var. Video yapmak için, portret yapmak için, muzıka yapmak için, laf yazmak için, yazılar yazmak için, hem başka dizayn, yarın dizaynerlär dä olmayacek, o başka konu. Herbir çoyu konular için var bu yapay zeka. Bu bir. İkinci, herbir yapay zeka var, deyelim, iş, promptı adı onun. Deyelim rusça задание. Sän o promptu dooru yazırsan, dooru danışırsan ona, hem bir dooru bir dava onun önündä geniştän açıklarsan, ne sän isteersin, angı janrada, angı stildä, angı instrument olsun, angı ses olsun, uşak sesi mi, adam sesi mi, karı sesi mi, kollektiv mi, hor mu olsun, opera mı olsun içindä, bariton mu olsun, ne o, bunnarı ne kadar taa, bu da diil ölä, ani oturdun da tık-tık-tık bastın da oldu. Yok, burada da genä lääzım kendini üüredäsin. Aha, var bu, var te o, var bu. Biz dä ondan bilä üüreneriz. Çünkü bän dedim indie pop, tamam, ya deneyim bunu, bakalım ne olacek. Bendä orada grupada, kanalda var bir türkü üç janrada. Rock, indie pop hem dä progressive house. Üç janrada bir türkü. Bakarsa, Petri Moiseevin laflarına o türkü yapıldı. Bölä denemeklärlän sän hem kendi bilgilerini geniş taa yapêrsın, hem dä taa gözäl, taa derin, hem taa çok instrumentli olêr o türkü. Saa olun, saa olun, ani neetinizi hem davalarınızı gerçeklemää savaşêrsınız hem gerçeklersiniz. Her türlü denemeklär var. Üüredicilär şkolalarda baş urêrlar, güreşerlär neredäsä gagauz dilini üüretmää deyni, analar, bobalar evdä bunu yapêrlar, jurnalistlär bunu durmamayınca savaşêrlar yapmaa, muzıkacılar, onuştan ne dä olmasa herzaman bu istemäklän hem bu neetlän gagauz dilini sevdirmää, makar muzıkayı seslärkä uşaklara. Bu bir ii bir dalga geldi bizä. Artık bu pek hızlı gider. Bän herzaman deerim, kim etiştirer bu hızlı vakıdın ardında, o kazanacek. Ama kim etiştirmäseydi, dursaydı erindä, artık sistema onnarı çıkarêr sıradan. Neçinki onnar kaldı geridä, onnar hiç annamêêr, neredä onnar bulunêr büünkü gündä, ne olêr bu dünnedä. Onuştan elbetki lääzım ilerlemää bu işi, üürenmää, bilmäseydik sormaa, bilän insan annadacek, gösterecek. Nicä annattı büün Alla Büük bizim studiyamızda musaafir olarak. Alla, bän isteerim canabinizä saa ol sölemää, ani buldunuz vakıt da geldiniz, açıkladınız bu gözäl işleri. Sanêrım, ani bu bizim son buluşmamız bu temaya olmayacek. Çünkü, nicä dä söledik, yaşamak pek hızlı ilerleer hem şindi burada bu kolaylıı lääzım kullanalım, ani taa büük bir sayıda dünnä yaşayannarı bilsinnär gagauzlar için. Saa ol isteerim sizä bunun için sölemää. Siz dä saa olun, teklif ettiniz dä verdiniz kolaylık bölä gözäl bir gelecek konuyu açıklamaa. Saa olun, saa olun, saygılı seyircilär, sizä dä söleerim saa olasınız, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.